viene, viene, viene. Primer conejo, primer conejo. Está muy chico. Conejo. Está muy chico. Y menos para ahorita lo que vamos a hacer. ¿Tú qué dices? ¿Lo pongo así entonces? Ajá. Pinche Memo me engañó. Se vengó. Eso te decía, he hecho por la de ayer. Se la rifó tu novio con la... Sí. Ese estuvo un poquito exagerado porque... Pero... ahí va. Siempre le quedó muy grande. Punto de irnos. Se va. El que perdona murió en la cruz. ¿Lo aguantamos un ratito más? Oh, sí. Dale, chavo. Aquí lleva algo. Pásame, ahí metí los señuelos, mira. ¿Sabes qué es lo peor? Ni lo grabé. ¿Quién diría que ibas a agarrar algo? Yo lo tiré de cotorreo. Gracias, señor. Yo sé que no nos va a mandar sin nada. Te voy a meter el chica. Uno que está más fácil. Ahí viene, viene, viene. ¿Quieres agarrarlo? Ese es. Sí. Ah, no manches. A ver, ponme la mía, a ver. Uy. Ya lo pusiste. Ahí pegó otro. Ahí llegó, ahí. Ese ya pasa, ¿no? Una trota que tienes al paso, hace que no vas a masticar la espina de...
Y es que sientes que los atacas, pero son las sardinas. Pero hace rato sí sentías cómo te sacudían allá. Quedó en el robado. Lo mismo, de esa sardinita. Millones de esas cosas que hay aquí. Oye, pero hace rato se sentía poca suerte. Vamos a tirar arriba, ¿no? Después. Yo creo que sí. Yo creo que sí. Vamos a intentar desde aquí, ya si no. Porque mira, aquí igual se ve algo. Ponte si tú quieres este lado y tírale para allá. Ahí está, ahí está. Ah, me soltó. Mira, aquí como está lleno de pececitos. ¿Fue traba o no? ¿No? ¿Te llevó tu goma? No veo. ¿Traes algo ahí, no? Sí, pues te digo que igual me jaló. Igual la como. Pero ahí tenemos más. Vamos a tirarle allá arriba. Sí. No, déjame, recupero. Ahí igual ve cómo está saltando. Sí, todo en la cajita. Miren cómo están los pececitos aquí. No, Juanito, aquí hay algo, ve. Pero son cientos, miles. Mira, hasta parece que está hirviendo y no es corriente. Es animalito de sardinita. Mira, si tú haces así de ladito, siente que hasta te las traes, mira. Sí, ya las vi. Es mucha comida, ese es el pex. Vamos por arriba. Yo subo la mochila. Ya no ha caído nada. No sé si se aprecia en la cámara, pero es demasiado lo que hay.